esindan mittetulundusühingust Eluliin ja tahaksin kõiki kohalolijaid tänada ja tahaks tänada ka meie paneliste, kes on tulnud nii-öelda kodanikualgatuse korras oma tegevusest ja oma arvamustest rääkima. Ja tahaks öelda, et see on tegelikult täiesti esmakordne, et sellised organisatsioonid ja inimesed organisatsioonidest panid kokku ühe foorumi lihtsalt tähistamaks inimkaubanduse päeva. Nii et mina tahaks väga tõsiselt tunnustada Juristide Liidu Naisühendust, Turismifirmade Liidust Taisijärvat, Andres Anvelti, kes kodanikuna tuli tegutsema. Ja ma arvan, et mitte väiksem osa ei ole Tallinna Tehnikaülikooli õigusteaduskonna inimestel. Nii et vaatame, kuidas meil see tänane päev välja tuleb, sest sellist asja varem me ei ole teinud. Nii et sõna on meil Maarika. Suured tervituskõned ka Naisjuristide Ühenduse poolt. Meie ühendus on alles noor, me saame 1 aasta vanuseks, aga me oleme jõudnud juba väga palju teha koostööd ja mul on väga hea meel, et meil siis täna tähistame seda üritusena, kus siis igaüks, kes siin saalis viibib, on tegelikult panustanud selle päeva tähistamisse oma isikliku kohalolekuga. Nii et ma annan sõna üle Anja Ruussaarele, kes on väga panustanud kas kodanikualgatusel käinud koosolekutel, nii et jõudu ja jaksu. Aitäh teile ja teile ka minu poolt. Ei ole vist väga ilus soovida teile head Euroopa inimkaubanduse vastu võitlemise päev. Aga täna see päev on ja seepärast oleme me siin koos ja ma väga loodan, et nende diskussioonide ideedest ja mõtteavaldustest leiame kõik midagi selle jaoks, kuidas edasi liikuda. Ja leiame midagi, millele järele mõelda, sest ajakirjanikuna ma pean ütlema, et ega see inimkaubandus ja sellega külgnevad teemad nüüd ülipopulaarsed just ju ei ole. Sellest väga palju ei räägita. Paar tehnilist nüanssi, ma loodan, et te kõik lülitate välja oma mobiiltelefonide helinud vaikseks. Ja teie selja taga seal on ka päris palju brošüüre ja kirjandust selle teema kohta. Neid te võite siis kohvikauside ajal vabalt võtta. Ja kuna eespool on ruumi, siis kes soovib tagantpoolt võib juba heldapoole liikuda. Aga ma palun teie ette lühikeseks avasõnaks justiitsminister Kristen Michal. Tervist, austatud naised ja mõned mehed. Mul on tegelikult üks kõne ette valmistatud, ma hästi põgusalt nagu saatejuht või päevajuht ka ütles, et püüan seda refereerida. Esiteks, kui minister väga ammu olnud või kaua olnud, aga üks esimene koostöökogemus, mis oli tegelikult äärmiselt positiivne, oligi ju Naisjuristidega ja mis seal salata Justiitsministeeriumis nii nais- kui meeskolleegide suureks üllatuseks me saime ka ühe auhinna, kui see sama inimkaubanduse koosseis sai seaduseks. Ja tegelikult ega see ei olnud ka selline kuidagi ainuüksi ministri isiklust kuidagi sõltuv, et tegemist oli ikkagi varem alustatud analüüsiga, mille tulemusel selleni jõuti. Aga selles mõttes mina omalt poolt küll tahaks rõhutada, et selline terve koostöö ja omavahel rahulikult rääkimine ikkagi viib selge sihini. Ja sama asi pädeb ka ilmselt inimkaubanduse vastases võitluses, et ega kõik eksperdid ütlevad ka, et hästi tähtis on mitte ainult seaduse olemasolu, vaid selle rakendamine, see info liikumine. Nii et see on võib-olla selline esimene oluline, et ma tahan tänada kõiki selle koostööst Justiitsministeeriumi poolt ja minu meelest on hästi oluline, et seda tööd tehakse ja sellesse panustatakse. Ja mul on hea meel, et me oleme saanud samaga vastata jõudumööda, et kindlasti vastame ka tulevikus, et meil on erinevad projektid töös, millest ma siis võib-olla hiljem paari sõnaga räägin, et mida me siis nüüd lähiaastatega sellel aastal teeme. Aga nagu ma ütlesin, et kindlasti on see sama kuriteo koosseisu sätestamine võib-olla üks osa sellest, et see kindlasti ei ole see ei ole ainukene osa sellest, et võib-olla tähtis tulevikus on inimkaubanduse ennetamine, just seesama teavitustöö, et kuritegude menetlemine ja ohvrite abistamine, et siin mõni päev tagasi oli meil iga poolaastane siseministriga ja siseministeeriumiga kohtumine, kus tegelikult riigi kuritegevuse vastastes prioriteetides on endiselt tähtsal kohal
inimkaubanduse vastane võitlus. Et see tegelikult tähendab, et riik peab seda oluliseks ja sellega tuleb edasi tegeleda, et samamoodi on olulised ka kõik teised osad sellest. Nüüd, mida me siis võib-olla paari sõnaga teeme ja mis on toimumas, et praegu Justiits-, Sotsiaal- ja Siseministeeriumi inimesed tegelevad sellega, et mida on vaja Euroopa Liidu inimkaubanduse vastase direktiivi ülevõtmiseks, et plaanime tänavu need samad vajalikud seadusemuudatused kooskõlastada ja esitada valitsusele. Ja põhiliselt käib töö ohvriabi seadusega, vaja on ilmselt muuta sotsiaalhoolekande seadust, riigipiiri seadust, välismaalaste seadust ja kriminaalmenetluse seadustikult, nagu aru saate, tööd jätkub. Kõikide nende muudatuste võib-olla kõige tähtsam selline eesmärk ongi just see, et seesama ohver tuvastatakse võimalikult varakult, talle antakse abi ja õigusnõu ja vajadustega arvestatakse siis kogu protsessi vältel. Et kindlasti on, siin me oleme ka rõhutanud üle, et erinevad menetlejad osapooled teeksid hästi hoolega koostööd ja see info liiguks, et see on ka üldiselt ikkagi see sama, mida ma ka alguses rõhutasin, võib-olla kõige selline tulevikku vaadates kõige olulisem punkt, et info liiguks, et see ei jääks kuskile kinni, vastasel korral võivad kõik olla täis head tahet, aga tulemust lihtsalt ei ole. Sama sellist info liikumise tõrget ja võib-olla mitte tõrget on isegi palju öelda, aga probleemi kirjeldas ka seesama uuring, mida me Justiitsministeeriumi poolt oleme tellinud, Tartu Ülikool tegi, seesama kannatanud ja tunnistajad süüteomenetluses. See on Justiitsministeeriumi kodulehel kättesaadav, kellel vähegi huvi on teretulnud seda lugema. See uuring selgitas siis seda, et kuidas kannatanud ja tunnistajad sõltuvad õigussüsteemi ja tuvastas neid probleeme, millega inimesed puutuvad kokku politseis, prokuratuuris ja kohtus. Ja üks asi, mis sealt selgub kindlasti on see, et kannatanud ei tea tihtipeale oma õigusi. Ei teata, et on võimalik esitada tsiviilhagi või taotleda siis menetlustoimingus tehtud kulutuste hüvitamist. Samuti ei tea ka ohvrid seda, et millises menetlusetapis nendega seotud kriminaalmenetlus parajasti on või kust on võimalik saada infot. Ja tihti on ka selline probleem, et me oleme siin ju mitme aasta vältel suurendanud riigi õigusabisse minevad summad ja väga tihti siiski ei teata, kus saab õigusabi ja peetakse selle taotlemist äärmiselt bürokraatlikuks või liiga bürokraatlikuks või lihtsalt liiga vaevanõudvaks ettevõtmiseks. Siis üks asi, millega kindlasti tuleb tegeleda ja millega me tegeleme, on see, mis tuleb praktikute suust. On seesama pool, et kriminaalmenetluse seaduse sätted, seadustiku sätted, mis reguleerivad seda sama tsiviilhagi esitamist ja lahendamist, on puudulikud ja takistavad kahjunõuete või õiglast menetlemist, et me valmistame täna ette seaduse muudatusi ja nende seaduse muudatuste siis põhiline eesmärk tegelikult ongi tagada kannatanute õiguste parem kaitse kõikides menetlustes. See tähendab kannatanu seisundi tugevdamist ja selgemat ja ühesemalt mõistetavat korraldust, kuidas selliseid nõudeid menetletakse. Siis üks oluline asi, mis võib-olla Euroopas tuleb ja millest on kindlasti hea meil rääkida antud foorumil, on seesama Euroopa Liidu direktiivi, mis kehtestab kuriteoohvrite õiguste ja pakutava toe ja kaitse miinimumnõuded. Seda nimetatakse siis ohvrite direktiiviks, juristide slängi nimetatakse. Euroopa Parlament kiitis selle septembris heaks ja tõenäoliselt jõustub see aasta lõpus. Direktiivi ülevõtmiseks on siis liikmesriikidel 3 aastat aega. Kuid ma arvan, et enam-vähem või meie hinnangul on Eesti õigus enam-vähem nende sätetega kooskõlas ja ilmselt mõned asjad teeme ära, mis vajavad parandamist sellest valguses sellesama kriminaalmenetluse seadustiku muutmise eelnõuga, mis suuremad muudatused siis tulevad ilmselt lähiaastatel. Eraldi kui siit midagi esile tuua, mis oleks võib-olla kasulik teada, on seesama just see kuriteoohvri individuaalne hindamine, millega selgitatakse välja siis tema eriline kaitsevajadus. Ja tegelikult tuleks siis tulevikus kriminaalmenetluse ajal hinnata, kas inimene võib uuesti ohvriks langeda või kannatada hirmutamise või kättemaksu all. Ja sellisteks puhkudeks siis peavad ohvrile olema erilised kaitsmeetmed. See on tähtis vägivalla puhul, kaasa arvatud lähisuhte vägivalla puhul. Seksuaalkuritegude inimkaubanduse puhul, et see on kindlasti oluline. Ja tegelikult, mis nende eriliste kaitsemeetmed on silmas peetakse, ongi see sama, et suurelt õppinud teab, et ega siis või psühholoogiat, et siis lapseohvrite puhul näiteks ikkagi küsitlejad valmistatakse ette, püütakse ohvreid võimalikult kaitsta, et täpselt seda sama mõeldakse ka siin, et küsitleja oleks ette valmistatud asjatundlik, sama inimene peaks sama asja uuesti läbi elama nii edasi. Nii et ja kindlasti on üks pool, mis on oluline, on võib-olla
üks asi, millele kindlasti justiitssüsteemis tuleb ka mõelda, on see, et kuidas tagada ikkagi ka ruumilised ja menetluslikud küsimused, et ohvrid ja kurjategijad ei puutu praktikas kokku nii palju, et ega on kohtumaju, kus sama koridori peal uuesti kohtutakse. Nii et kõikide selliste asjadega tuleb praktikas tegeleda ja tegeletakse ka. Nüüd paari sõnaga veel lõpetuseks võib-olla sellest samast arengukavast, mis on vägivalla vähendamise arengukava ja selle üks alaeesmärk on keskendutud just inimkaubandusele. 2012. aasta 4 ülesannet, mida võib-olla tuleks eraldi välja tuua, et me täiendame juhendmaterjali, mis aitab inimkaubanduse ohvrit tuvastada, abistada ja pannakse paika ametkondade rollid. Kogume ohvriabiorganisatsioonide andmeid ühtse metoodika alusel, et selle valdkonna pilt oleks arusaadavam. Teeme tööandjate, töövõtjate, järelevalveorganite seas teavitustööd tööalase ärakasutamise teemal ja koostame näidiskoolitusprogrammid inimkaubanduse teemal. Nii et kokkuvõtteks samast asjast, millest ma tegelikult alustasin, et kogu selles valdkonnas on hästi tähtis hea ja labu koostöö. Mina Justiitsministeeriumi poolt veel kord tänan selle koostööst, tänan kutse eest siia. Tulin ka siia, kuna pean seda tähtsaks, seda teemat olen pidanud ka varem. Ja ütleme nii, et ma ka hindan seda, kui me suudame sellises rahulikus ja asjalikus toonis selle üle arutada ja seda, mida on hea näha, et siin olenevate maailmavaatest erinevad poliitikud on koos, et ma arvan, et see ongi selline asi, kus ütleme, kõik Riigikogu mees- ja naiskolleegid suudavad seda kõik vedada. Nii et aitäh teile ja ma seda päeva nime ei nimeta, aga ma soovin üldiselt edukat tööpäeva. Aitäh, härra Kristen. Palun teie ette Ameerika Ühendriikide saatkonna poliitikanõuniku Doyel USA sõnavõtuks. Aitäh. Mina olen Doyel ja ma töötan Ameerika saatkonnas. And that's all I'll say in Estonian to save us some time and pain. It's a great honor to be here with you all today. It's wonderful to see this event and this many people turn out. As you all know, trafficking is something that the American Embassy takes very seriously and has a very high level of interest in. We put out our yearly report, we fund hundreds of organizations throughout the world that work on this issue, and we remain engaged here in Estonia on what's happening both at the government and at the non-governmental level. We're here today to talk about trafficking in human beings. It's a problem that's relevant to all of us, regardless of who we are, where we're from, what field we work in. Regardless of all of these differences, it's something that we should all care about. A few weeks ago, President Obama took the opportunity to speak on human trafficking and dedicate a whole speech to it at the Clinton Global Initiative. I'd encourage you to watch the speech. It's quite good and readily available on the internet. But let me highlight one quote that he had from his speech that I think is relevant to us. President Obama said, "Trafficking ought to concern all of us. It ought to concern every person because trafficking debases our common humanity. It ought to concern every community because it tears at our social fabric. It ought to concern every business because it distorts markets. And it ought to concern every nation because it endangers public health and fuels violence." He finished by saying, we must call trafficking what it actually is, and that's human slavery, modern-day slavery. And I think this is something we need to keep in mind as we go forward in our discussions on trafficking. Today in the 21st century, we're all working hand in hand to try to stamp out this terrible thing that trafficking is. It's a problem here in Estonia, in the rest of Europe, in the United States, and in the world. And I thank you all for your dedication and interest in the issue, that you are people who take the problem seriously enough to devote significant time and effort to eradicating trafficking in Estonia. So I commend you for that. I wish you a great conference and a great forum, and thanks to the organizers for putting it together. Bye-bye. Ja nüüd poolt ja avasõnavõtt. Palun teie ette Tallinna Tehnikaülikooli õiguse instituudi avaliku õiguse õppetooli hoidja Lehte Rootsi. Lehte, palun. On kuulda, jah? Tere siis ka Tallinna Tehnikaülikooli õiguse instituudi poolt ja tere siis teile kõigile, kes te olete siis kogunenud siia tähistamaks selle tänase foorumiga ülemaailmset inimkaubanduse vastu võitlemise päeva.
Nüüd, mis puudutab siis seda inimkaubandust, siis kindlasti ei ole see sugugi uus teema. Aasta sammu tagasi veeti Aafrikast Ameerikasse inimesi orjadeks. Ja 1787. aastal oli USA see, ehk siis USA kongress, kes keelustas orjapidamise Lõuna-Ameerikas. Aga siis veel ei olnud valmis seda tegema kogu Ameerikas. 1833. aastal keelustas Briti parlament orjapidamise Briti impeeriumis. Tänaseks on inimkaubandus aga omandanud hoopis teised viisid, hoopis teised alused. Nüüd, inimkaubandus on põhiliste inimõiguste ja inimväärikuse tõsine rikkumine. Inimväärikuse austamist peetakse aga üheks peamiseks inimõiguseks, mis peaks olema garanteeritud kõigile inimestele, olemata tema soost, vanusest, päritolust, sotsiaalsesse gruppi kuulumisest või ka tema sünnipäevast. Tavapäraselt kaasneb inimkaubandusega ka julm käitumine, sotsiaalselt kaitsetute isikute kuritarvitamine, petmine ning ka vägivalla ja ähvardustega võlaorjusesse ja igasuguste muude sunnimeetodite rakendamine. Inimkaubanduse vastu võitlemine ei kätke endas vaid prostitutsiooniteemadega tegelemist, vaid see hõlmab ka muid teemasid seoses inimese müümisega, hangeldamisega või siis tema kasutamisega muuks otstarbeks, sealhulgas ka tööorjus. Inimkaubanduse süüteod, mis on inimestega kauplemiseks, nende tööalaseks või seksuaalseks ekspluateerimiseks. See on ka meil nüüdseks süüteona kirjas. Tegevused nagu isiku vargamine, transportimine, üleviimine, majutamine ja sellele järgneb vastuvõtmine, sealhulgas kõnealuse isiku üle teostatava kontrolli vahetumine või üleandmine, kõik need tegevused on seotud inimkaubandusega. Seega on inimkaubandus kaugeltki laiem teema kui vaid prostitutsioon ning selle vastu võitlemine. Nagu justiitsminister ka mainis, on Euroopa Liidu tasemel vastu võetud direktiiv, see võeti vastu 5. aprillil 2011, milles siis käsitletakse inimkaubanduse tõkestamist ja selle vastast võitlust ning inimkaubanduse ohvrite kaitset ja millega siis asendatakse endine nõukogu raamotsus aastast 2002. Et ei saa öelda, et selle teemaga alles nüüd on hakatud tegelema, vaid võib-olla lihtsalt nüüd on see teema nagu tõsisemalt käsile võetud. Selle sama direktiivi kohaselt peaksid inimkaubanduse ohvrid liikmesriikide õigusnormide ja aluspõhimõtete kohaselt olema kaitstud ka süüdistuse esitamise eest või ka karistuse määramise eest. Ma räägin siis ohvritest. Ja see on siis sellisel juhul, kui nad on kasutanud vale dokumente või on rikkunud sisserände reegleid. Just selle tõttu, et nad on olnud ise ohvrid. Küll aga tuleb tagada tõhus süüdistuse esitamine rahvusvahelistele kuritegelikele ühendustele, kelle tegevus on koondunud siis kas liikmesriiki või siis kes tegelevad inimkaubandusega kolmandates riikides. Eesti on juba aastaid tagasi vastu võtnud ühe teise direktiivi aastast 2004, mis annab õiguse anda elamisluba kolmandatest riikidest pärit inimkaubanduse ohvritele. Meil on kohustus pakkuda kaitset ka nendele isikutele väljasaatmise eest. Ohvritele tuleb pakkuda abi, toetust nii kriminaalmenetluses, nii enne seda, selle perioodi kui ka peale seda. Sealhulgas siis õigusabi kindlasti. Inimkaubanduse ohvrid, kes on kannatanud inimkaubandusega üldiselt kaasneva kuritarvitamise ning alandava kohtlemise, nagu siis seksuaalne ärakasutamine, seksuaalne kuritarvitamine, vägistamine või orjusega seotud küsimustes. Ja siia alla käivad ka elundite eemaldamised, me vahest ei mõtle selle üle, aga ka need inimesed, kes on sunnitud oma elundeid müüma, on inimkaubanduse ohvrid. Lisatähelepanu tuleks pöörata ka ohvritele, kes on veel lapse staatuses, kellel on võimalikud puuded, kas siis selle tegevusega seoses, mida nad on pidanud tegema, kuid ka nende isikute tervislikule seisundile ja mitte siis ainult füüsilisele, aga ka psüühilisele tervislikule seisundile. Saatjate alaealise inimkaubanduse ohvrile tuleb aga hakata otsima hoopis püsilahendusi, et tema olukorda kuidagi leevendada.
ärakasutamine, millesse inimkaubanduse ohvrid on kaasatud, hõlmab lisaks prostituudina töötamisele või muul seksuaalsel viisil ärakasutamisele ka sunniviisilist tööd, mida ma juba enne mainisin, pealesunnitud teenuseid, kerjamist, orjust ja jällegi elundite eemaldamist. Tihti me kerjamist ja orjust ei vaatle kui inimkaubanduse temaatikat. Täna oma foorumis me käsitleme siis eelkõige seksuaalteenuste müügiga seotud problemaatikat, kuid ma juhiksin veel kord teie tähelepanu sellele, et see on vaid üks osa kogu suuremast laiemast inimkaubanduse teemast. Me arutleme teemadel, kas seksi ost või müük pärsib Eesti majandust, kas ostetud seks on äri või ärakasutamine ning millisest inimkaubandusest me siis täna ja võib-olla ka homme Eestis räägime või siis peaksime rääkima ja suuremat tähelepanu pöörama.